IFM News. Police Report. Ano dyan ka, men? Kinumpirmara na ti Ilocos Norte Police Provincial Office nagtali na ed nakapya ken nalina kitintero a probinsya kontra kadagiti makakatigid a grupo wenno ti probinsya tayo ket nagtali na ed nga insurgency free. Tay tiket bayat ti panagmonitor ti iti provincial command kontra kadagiti private armed groups, criminal gangs nga operar dito probinsya kaspaset kada ito'y masagsaganaan at 2025 midterm and national and local elections ken Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Parliamentary Elections. Yung pakamuti opisina, akagidan kada ito'y panagmonitor dakit na ipasigurado tiya panangipaayda itinasumpa ken nadalimanek nga electoral process sabay na tiya pinangpaiget da kadagiti security measures, intelligence operations ken community engagement programs tapno no masustener metlaeng tikastoy nga status sa tiya probinsya. Inayon ti provincial command kaspaset tiya daytoy akalika gumanda ket aday ti balaygi a renewal of oath of allegiance ken reorganization kadagiti dati a miyembros ti community groups ken front organizations iti ilit ti Badok babay na ti Project Kadwa kabinulig dagiti umili mangitando doy ti orno sa ti amyanan. Imbata dati INTPO aday tiket may sa testimonya ababayan ti nasa programa ket mangted tarigagay iti kinakapya ken panakipagakin ng mayat ti probinsya pastapay ababayan na ti panakailawlaw ti kapasidad ti komunidad ket naikantigon daway dagiti dati ang miyembro city oportunidad makapagbalbaliw. Pasigurado ti Police Provincial Office iti awan na sarday panangipaayda kada ito'y seguridad dati mapaspasangasangan nga eleksyon isut ga po na agut-guti-guten dagiti so amin nga agpaidasi stakeholders kiniti so amin makipagatinulong para iti transparency kiniti integridad at iti demokrasya dito'y lugar. Inalukoy nga ro dati opisina iti sigida pa nag-report iti kasirigan a police stations kung natawagan dagiti police hotlines no bilang dagiti pangtay iti seguridad wenno election related threat. Babayan ti daytoy ket sangsang kamaysa ti Ilocos Norte pagwadan tiya kinalinak kinaornos kinakapya kada ito'y 2025 midterm election. Right? Lamag iti Ilocos Norte Police Provincial Office kadwa iti 99.5 Basin Lawag Idol John Giskin Tatak forever.